Шу девлча хьестар ву Гилани. Гилани, массеран а веза, шайша Дела реза хилла шуна. Шайн устаз реза хилла шуна. Массо а эвлаяаш реза хилла шуна. Дала могушалла лойла шуна. Кхин дӀа а хьалха къахьега а, дика а даьккхи, къахьеги, Деле а хьахи, Дала могушалла лойла шуна. Миша? Хьамсай. Хьамсай, Хьамсай. Иштта кхайкхина базар Ӏусман, делахь дуьйхьа царна цхьа там бийр бара аьлла, иштта хьахийна. А? Ну, дехьа сар долчу. БисмиллахӀиррохьманиррохьим. Веза волчу Дела шен дуьхьа дина долчу цу гуллахь хир долу Дела. ЛадоьгӀначо ладогӀар ду, дика вайничо дика вайна. Алла Дала хьалхе бакъонца дийр кхайкхор вайна. Делан салам хилла цунна, Делан элчан Мухьаммад пайхамар ду. Оцу Делан элчан доьзалш асхьаб. Делан элчанах кхоччуш Ӏовдийнехь, велийнехь. Делан элчан тӀера дала дика баккхий, мехкан шайхна, эвлаяашна, устазашна. Делан элчанна устаз Ӏовдийна, Оцу кегий дена а, нанна а вайзар йизар Делан дуьхьа царна а бина. Вайн устаз Ӏовдий дена а, нанна а вайзар йизар доьзалчун болчу цӀийнан охьа. Вешан дай царна вайзар йизар. Ва махкарчу, ва махкарчу, вайн бусалбанех хир ю. Дела бен гӀо деш долчу шен айхьа лехочу орцанна. Дела елча, вайн устаз Ӏовдийна бина. Ва махкарчу, Дуьнен чуьра эхарт бахьа, эхарт бахьа, бусалба халкъан массарна а. Я Раббана, везан Дела, воккха Дела, ма эшна кхочуш де, кхочуш де, къобал де. Даржехь, мулкехь, совгӀатехь, цунах мел дан, и мел ван, винге цаьрга даха. Везан Дела, воккха Дела, хьайгара къинхетаме, хьайн элчанера шапаӀате, устазера пайде, дикане, аршо шапаӀате, и мел إلى روح نبينا وآله وصحبه أستاذنا ومشايخنا ثواب الفاتحة. БархӀ бу элан бахьара, хьуна бархӀ устаз. Оцу хӀурда чу дуьйхьа цхьана е дора, оцу и ду элан бахьара, тӀеластуш дерг шовла. Хьадуш дерг. Цигара цӀа важа долу ма ханаш, къематде дитина элан бахьара, бархӀ бу дитина. Цигара цӀа а веана, дӀавижна макин дагадеана, юха хьала а гӀаьттина ламаз а эцна, юха вахара бахьара. Массаьрга а бахкий. Массарна Дела реза хуьлда. Исла реза хилла. Хаза гӀуллакх деш. Дела реза хилла. Дела реза хилла. Кхин боккха. Дела реза хилла. Цхьа жима хӀума эр дара, бакъо йоцуш. ТӀаккха и Хайбар-гӀалехь шен дас ваха дийзира. ТӀаккха Ӏовдас дийцина. Ӏовдас элира бахара, чӀогӀа дӀакъевлина хиллера, иштта хезна шайна гӀала. Цхьаъ бан ков доцуш. Виза ма дара, и турба чу кхоьссина хилла, со тур хьокхуш йолу. НеӀарх Ӏумар хилла боху, дийна дага ара ца вац хӀоттийра кхойнехь. ТӀаккха адамаш шех даккхий хилла, хӀинца кегий ца хилла. Оцу цӀийно дуьйхьа декъий текхош хилла боху. Бахьа цӀийно. ТӀаккха дуьйхьа оцу дакъа дан моттийчу дуьйхьа цӀеца дӀа а вахана, гӀазкхи хехваьлча, ведар боху хьалагӀаьттина цхьа гӀазкхи. Ӏумар цунна тӀаьхьа дара боху. Ӏелас элира боху, Ӏумаре мохь тоьхна, Ӏумар витахь, хилларг дийца, цхьаъ вахийтахь, нах ма дац. Хилларг дийца. И керстаг ведда, саца ца ваьхьа, шарахь вехна ма дӀа, шарахь, Ӏаш. И дац шахьаре дуьйхьа, оцу шахьарна чудохий дуй, и саца а дина, саьрга бина хилла боху. Берте. Уьш муха бира вайн саьрга? Адам охьа ца дахийташ. Бежина халкъ ша дерг бен, довна долуш дизина хилла боху хин. ТӀаккха эс ведда ван гӀазкхи вуй. Цо элира боху: «Дера гӀазкхи, дуьненан цхьамма боккхур барахь. Иза схьадеана хьаьжна долчу вара тур хьокхуш волу таг», — элира. Оцо дӀабоккхур бара иза царна. И вехийша и. Вай мича ву, иштта оцу Маккахь оцу агӀор. Оцу Мухьаммад пайхамар уммат волуш стаг ву иза. Хьаьжна долуш, оцо бен боккхур бац, элира боху. ТӀаккха мах цара белларг а дуьйхьа, юххера мах луш вана махара бахьана. Ӏелис Билал валла вахана, и важа дага ца вогӀу суна. ТӀаккха юха дуьйхьа Ӏела цига дӀа а кхаьчча, и саьрга дуьйхьа, бен и хьалавуьйту заман чохь. Оцу саьрга дуьйхьа, и саьрга ца хилла боху, гина паччахь хилла боху, саьрга туьтту чу вижина. ТӀаккха цуьнан Ӏела леттачохь, Ӏела дукха чекх и тур тохарна, шен кец ца хилла хууш ца хилла боху цунна дуьйхьа. Цо дегӀ меттахь даккха кор дӀахаьрцина боху. ТӀаккха и шен дуьйхьа Билал паччахь, молла, дий хьона, вижна хилла боху паччахь волчохь. Ткъа цхьаъ шен тӀадам ваийтина Ӏелас аьлла, дий хьона, зен ца хилийта хьуна. И сам буьйш волу стаг вайна зуламе вер ву, хӀара, дий хьона, цхьаъ дӀаваьккхича. Вайна, дий хьона, атта хир ву, важа цхьаъ вен аьлла, Билал молла паргӀат хилла боху оцу паччахьо. Оцу паччахьо. Юха, дий хьона, и церан бен а бийна, вайн хьеший дуьрсина къахьа цӀий а долуш, тӀаккха и шайн паччахь вийна эскарш, масийтта эскар, дий хьона, жинийн эскарш. ДӀахьаьдда боху тӀаккха. Шайн паччахь вийна. Ӏели. Делахь хилла царна дӀахьакха боху цо. Уьш цхьаъ ца дича дайна боху и эскар. ТӀаккха шен гӀали чу вина паччахье шен накъост мичахь ву аьлла хаьттина боху. ДӀавахана, дӀаса вац аьлла боху. А, дӀаволуш вац иза, схьавийта шен накъост аьлла боху. ТӀаккха, дий хьона, цхьамма тӀаккха айхваьлла, иштта хьуна чу ваьлла, корта дӀа а баьккхина, карийна боху. Делахь, я цхьаьна волчу, элчанера волчу лаьцна шен, дий хьона, аьлла, цуьнан корта нисса а нисбина, шен оцу докъа даьттина. Меттехь дий го баьккхина, цунна туй хьаккха, бисмилла даьккхина, Ӏелас доӀа дира боху. Оф, аьлла, дий хьона, куьйгаш хьаккха, эгар хиира боху Билал боху. ТӀаккха, Ӏелас тӀе нах тӀекхара шена элира боху Билал моллас. Ӏелас элира боху, Делан самсаран наб кхеттар, дий хьона, логика хьалаьттина хьо. Иштта, дий хьона, и Билал молла цхьаьна волуш, вайн ца вахара боху, Ӏела элчан боху. И тӀаккха и паччахь, и шен эскар хӀаллакдина, цкъа ара ван и болх бина Ӏелас дийца бахьара Ӏовдас. И наха дуьйцуш хила ца дийцина хьуна цо иза. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. إلى روح النبي وآله وصحبه وأستاذنا ومشايخنا. Машина схьадолар волий юш. Салам.